Iduningthaugi postagi lawkhatjarake Kuki Maitai Lan hek loibaga Kangpokpigi banung amadi akoibada laiba foothill drive singda lan tawba ngamaduda yausilakpa naga makhaigi mathaktasu lan tawbagi waref hauzik phawba ahongba leite langi preparation oina khunku Kuki village to Molhoi village via Lailon Baifai village lambi semba loigadawre lambi asi semba hek loibaga Churachandpurdagi Kangpokpi leimakhong army camp amadi Konsakul road farga chaliba All Makhan Road asi Kuki singna chatpa leblagani anauba lambi asina karigumba foothill tribe singa lan tawnaba matamda Churachandpur side tagi supply line thadatpa ngamhandanabani Imphal Kangchup Tamenglong Road haidana ADB gi santhang makhada semliba lambi asina Sadar Hills ki Kuki taba saitu subdivision mafam sing ayamba koli ADB gi road project asigi khudong chaba lauraga Kuki singi anauba lambi asi semgatkhibani Kangpokpi district tariba tribe sing asi 2011 census matungina thadau 42.29% Nepali 15.96% Kuki 10.56% Wi-Fi 5.08% Tangkhul 5.02% Liangmai 3.56% Chiru 2.64% Kom 2.35% Kabui 2.11% Maring 1.42% Mau 1.13% Hindi 1.03% Other 6.85% ni Kangpokpi asi Kuki Land oihananaba honabada Nepali Kom Koireng Aimol Chiru nan Manipuri sing asida Kangpokpi manungda Kuki gi completely control makhada leihanba ngamkhre Maitai na tanthokpa ngamkhre Kangpokpi district Kuki Land sembada yarakloidaba tribe hauzik specific oina attack tawgadori ba asi Liangmai amadi Rongmai tribe sing asini Liangmai naga gi di khul manga hana namangkhrabani hariba khul sing adudi ahambada Tunglong Tokba anisubda Penjang Thanamba ahumsubada Makui Thanamba marisubada Marenmai mangasubada Pipuram village Tangkhul tribe singisu cycle manungda leiramba village haibadi Chawai Jingtai amadi Sitangphung village mefta fawba maming yaudri Kuki singna maming anoba thonjilaga loina khun takhre Tangkhul naga council na Hokma village ta sariba memorial park asi khakta ngai hore Tangkhul gi haibabu maduso park adugi akoibada Kuki ngakta khundari Kuki singna Liangmai amadi Rongmai sing asi jackal trick tawduna attack tawba hugadawri Somnana village masen khatna jabani haigani asomnana step by step strategic Kuki land planning Irang hekang khalakpada Christian gimingda NPO ga peace talk mission tawminagani Irang khajik nemlakpada nauba khul amada thangnaba Kuki khulna control tawnaba boundary war hogani Pumnamak village boundary dispute ki khunja masen khatna jabani ethnic war nate haigani Liangmai Rongmai khakna tana Mau Tangkhul maring na chingba anti Kuki land tribe singsu Tariba maramna Liangmai Rongmai control tawba loiraba matungda Tangkhul Mau maring tanbada Naga singa chawna lan tawnagadawri madugi plan pumba Kuki singna nganna yatkhre Naga maitai aikoi thengnajage GOI na Kuki sing support khakta laibiu haina peace talk lakhiba GOI representative singda Kuki leader singna phongdokhiba laikhre Kangpokpi amadi Churachandpur district police amadi armed force singda Kuki Muslim nan Manipuri nataba atai naga tribe fawba posting tawhande masimak sarkar asigi yamna chawba asoibani law and order control tawbada wananaba amadi Kuki na dominate tawnanaba aronba thausilni indirectly GOI supporting to illegal Myanmar refugees since 1968 to till date along with financial support no one knows GOI motive policy and planning editorial kalam okangla pawdagi lokhocharake kanglupki lan nate mapalamgi khut yawba landani Manipuri wangmadagi logi wangmada lepa leitana changsilakiba mitop miyancha singna khunda laita sinbagi thabak sing leptana chatharakibadagi yellomi singdagi mitop na masing henkibagi wathok lairibasi yellomi singi khwaidagi chawba laibak thibani yellomi singdagi mitop na masing henbagi wathok lairaklibasigi maru oibadi lamdam masigi miyangi mihut oiduna lengaklongi thawgai panglakibasingna tungda oirakadaba sing khantaba watpadagi oirakibani state asigi lengaklongi chukli pairakhiba MLA minister singna ngamkhaigi achetpa samban Khadaba mitop changlakpa check tawhodaba amadi mitop singna khunda laita sinbada ayet apan pikidabadagi hauzik oiriba phibam asi oirakhibani yellomi sing maru oina mitai singna khangen fam yawraklaba matamda thenglabasu thengna mikap tholaktuna lamdam asida mitop changlakpa check tawnaba amadi param kaina khunda laita sinkiba singna marata sinkhibadagi lawmapu yongna tanbagi kham thengba waba mayoknarakhiba asida thengna mikap tholakhiba ngasigi mirolna lamdam asida Param kaina mitop changlakpa amadi khunda laita sinba thingnaba inner line permit system chatna halu NRC chatna handuna mitop sing khandoktuna maramdamda halankhigada haibana chingba akanba kholaw lawrakhiba du center amasung state asigi lengaklon paiba BJP gi lengaki luchingba singna tabadagi IA
OP ꯆꯠꯅꯕꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅꯁꯨ NRC ꯆꯠꯅꯍꯟꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯂꯧꯈꯠꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯊꯦꯡꯂꯕꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯦꯜꯍꯧꯃꯤ ꯀꯟꯅꯕꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯔꯝ ꯂꯥꯟꯅ ꯆꯪꯂꯛꯈꯤꯕ ꯏꯂꯤꯒꯦꯟ ꯃꯥꯏꯒ꯭ꯔꯦꯟꯠꯁꯤꯡ ꯀꯨꯀꯤ ꯖꯣꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯁꯤꯡꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯇꯝꯄꯥꯛꯀꯤ ꯁꯔꯨꯛꯁꯤꯡꯕꯨ ꯐꯤꯔꯤꯡꯖꯤ ꯂꯝꯂꯧ ꯆꯠꯊꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯗꯥ ꯂꯩꯇꯥ ꯁꯤꯟꯈꯤꯕ, ꯑꯅꯧ ꯑꯅꯧꯕ ꯈꯨꯜꯁꯤꯡ ꯁꯦꯝꯒꯠꯄ, ꯄꯣꯄꯤ ꯊꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯕꯨ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯗ꯭ꯔꯒꯀꯤ ꯏꯄꯥꯛꯇ ꯏꯔꯥꯛꯅꯍꯟꯅꯕ ꯂꯤꯁꯥꯡ ꯁꯤꯠꯅ ꯆꯠꯊꯔꯛꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯐꯤꯚꯝꯗ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯝꯍꯦꯟ ꯇꯨꯍꯦꯟꯕ ꯃꯤꯌꯥꯟꯆꯥ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯦꯜꯍꯧꯃꯤ ꯁꯥꯅꯕ ꯄꯨꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯝꯃꯤꯠ ꯇꯨꯃꯤꯠ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛ ꯁꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯄꯨꯋꯥꯔꯤ ꯏꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯆꯠꯊꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯤꯁꯥꯡ ꯁꯤꯠꯅ ꯆꯠꯊꯔꯛꯈꯤꯕ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯈꯪꯂꯛꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯊꯤꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕ 2023ꯒꯤ ꯃꯦ 3ꯗꯒꯤ ꯃꯤꯇꯩ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯈꯪꯅꯔꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯐꯠꯇ ꯂꯝꯍꯦꯟ ꯇꯨꯍꯦꯟꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯤꯇꯩ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯤꯇꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯨꯀꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯅꯠꯇꯦ, ꯂꯥꯟꯗꯥ ꯑꯁꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯊꯨꯒꯥꯏꯅꯕ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯝꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯌꯥꯎꯕ ꯂꯥꯟꯗꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯅ ꯈꯪꯂꯕꯁꯨ ꯈꯪꯁꯤꯟꯅꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯍꯥꯏꯃꯟꯕ ꯊꯣꯛꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯃꯤꯇꯣꯞ ꯈꯟꯗꯣꯛꯅꯕ ꯎꯃꯪ ꯀꯣꯛꯊꯣꯛꯄ, ꯄꯣꯄꯤ ꯊꯥꯕ ꯊꯤꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯔ ꯗ꯭ꯔꯒꯀꯤ ꯂꯥꯟꯖꯪ ꯆꯠꯊꯔꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯝꯍꯦꯟ ꯇꯨꯍꯦꯟꯕ ꯃꯤꯔꯩꯕꯥꯛ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯑꯄꯨꯟꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟ ꯉꯥꯛꯂꯤꯕ ꯌꯦꯜꯍꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯔꯥꯜ ꯁꯤꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ꯭ꯔꯥ? ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯍꯧꯅꯔꯨꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯗ ꯃꯔꯥꯜ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯔꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯉꯥꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯅꯥ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯊꯥꯛꯇ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯄꯅ ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯗ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯐ꯭ꯔꯤ ꯍꯦꯟ ꯊꯥꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤꯇꯩ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯂꯝꯒꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯀꯟꯖꯅꯕ ꯑꯔꯩ ꯑꯔꯩꯕ ꯎꯇꯨꯞ ꯋꯥꯇꯨꯞ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯗꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯦꯜꯍꯧꯃꯤ ꯃꯤꯇꯩꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯃꯨꯠꯈꯤꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯄꯨꯟꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯁꯨ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯅ ꯀꯥꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯣꯈꯥꯏꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯁꯦꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯍꯟꯗꯣꯛꯇꯅꯕꯒꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯂꯧꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯜ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯔꯒ ꯋꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯟ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯜ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯀꯔꯤ ꯂꯧꯔꯛꯀꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯏ꯫